Вай орамаш кхевдийча, нохчийн къоман халкъалахь куйнаш, кеташ, мачаш, бедарш, кхийриг а еш болу говзанчаш хилла олуш ду. Царах массарах лаьцна дийца хан тоьур яц вайна, амма холхозан куйнах лаьцнарг дуьйцур вай. Шелонах, йочанех шайн кортош хьуллуш, цхьа доккха долчу дикане а, воне а боьлхуш, шайн коьртачу куйн сий чӀогӀа деш, дагабогӀу вайн вешан къаной. Мел тамехь хуьлура церан куц. Стенца доьзна хилла те и сий, сел чӀогӀа цуьнан и дар? ХӀун маьӀна хьулдина хилла техьа цо? Иза а, цунна тӀехь тӀедогӀург толлур вай, хуучарах дага а довлуш. Колхоз куй йоккха билгало ю, къонахчун билгало ю, собар хилар билгало ю, воккхаллин билгало ю, тӀаккха хьурматдар билгало ю. И куй ма адам, стаг мах болуш хӀума хилла ю иза. Нохчаша чӀогӀа, иштта исторически вай бинчу таллам тӀехь вайн билгалдаьлла ду иза, боккха тидам тӀебохуьйтуш хилла куйна. Оцу куйна вай дукха хӀуманна тӀехь вай хьулам беш хилчи а, куйна хьулам беш хилла дац, куйна ахча кхоош хилла дац. Уггара къонахчунна тӀехьа товш а, хаза а хилла йолу элемент нохчийн куй бу. Готтара хьалха заманчохь улле хӀоьттина ши стаг схьавогӀуш хиллехь, дуьхьал вогӀуш волчо тидаме оьцуш хилла, коьртахь хӀума йоцург лай вуйла. Ткъа коьртахь хӀума ерг цуьнан да, маьрша стаг. Цуьнга бен салам луш ца хилла. Маьрша стаг летта вуьйш велахь, лайна тоха мегаш ца хилла, цунна тохахь цул а эшна ларош хилла. Лай стеган вай мехкахь коьрта хӀума тила йиш ца хилла, тӀекхоллар йоцург бен. ДогӀа хьовха дуьне тӀеделхарх а. Цо билгалдо, мел деза доккха хилла цу куйн сий. ХӀинца хийра стаг ву, оцу куйна да воцчун оцу куйнах куьг Ӏотта йиш яц. Куй божо йиш яц коьрте, ка етта йиш яц. Хьагайтан, хьалон, соьга тӀетилийтан баха йиш яц. ХӀунда аьлча и куй оцу хӀуманца эким хӀума ю. Оцу куйнаца хаза нехан санна соьга ма-аллара дукха, цуьнан низамаш ду, гӀиллакхаш ду. ТӀаккха цунаха и хӀума аса аьлларг чӀагӀдеш цхьа маситта хӀума эр дара вай. ЙоӀ, кӀант тӀаьхьийшто кегий наха хилча, оцу кӀанта шен ирахь Ӏа ваха йиш ца хилча, шен накъост вахойтуш хилла, шен куй цуьнга дӀа а лой. ТӀаккха цигахь хӀун сурт хӀуттура аьлча, вайх цхьаболу кегий нах ца кхета а там бу, и кӀант дуьхьал веа санна сурт хӀуттуш хилла-кх оцу йоӀана, оцу шен тӀаьхьийша волуш кӀентан доттагӀа, оцу шен тӀаьхьийша волуш кӀентан куй бохьуш веача. ТӀаккха вай, иштта хьалха заман чохь дуккха иштта Ӏотта-баккхамаш, оьрсийн маттахь аьлча конфликтный агӀонаш хилла-кх вай дахарехь, ца хуьлуш хӀума дан а ма дац. Куй хьа а баьккхина борша стаг. Вайна, масанхьа, йолакх дуьйцу, зударий йолакх дуьйцу, маслахьат хуьлуш хилла. Куй хьа баьккхинчул тӀаьхьа. Иза хаза нехан санна куй хьа а баьккхина, къонахчо дехар дича, жоп ца далар эхь долуш хилла ду. Иштта а вай къаноша дуьйцу хьалха заман чохь цхьаъ ха деш Ӏаш велахь, шена цхьа гӀуллакхна дехьий-сехьий валар нислуш хилча, куй охьа а буьллий дӀавоьдуш хилла олий. Цуьнан цхьа а шеко ца хилла, къола дан, цхьаъ тӀегӀертар ву аьлла. ХӀунда аьлча оцу куйн да ву. Милла а велахь а, цуьнан деца шен гӀуллакх догӀур дуйла хууш хилла цунна. Вай къам цӀера арадаьккхинчу муьрехь, уьш тӀебуьсу болче доцург кхоьллина хилла зуламхоша. Куйн кӀелахь яккхий маӀаш йолуш, къам ду аьлла вайна тӀедоссийна. Нахчий маӀаш йолуш бу, и маӀаш бакъалла хилла хӀума ду шуна. И маӀаш хьулархьама лекха куйнаш леладо цара. Хьаллаш и хӀунда дина хилла? Иза мелла и цхьа мискина дага хӀума догӀур ма де, делахь кӀелахь маӀаш ю те, яц те хьожур ву и. Муха хьожу, оцу куйнах катоха деза цунах. А куйнах катохара вайн хаза нехан санна тӀе эхь дар ма дуй, вер-ваккхар тӀедогӀуш. Лаьррина вайн и ситуация гуттар чӀагӀъярхьама, оьрсийн маттахь аьлча, усугубить ярхьама, НКВД а цара яржийна информация хийла. Казах, кхиболу нах бакъалла оцу куйна кӀелахь маӀаш ю те, яц те хьажа гӀерташ, куйнах катохуш хилла, миска нохчашна кхеташ ца хилла-кх, уьш хӀун дан гӀерташ бу, шайна тӀе эхь даийта гӀерташ ду моьттуш, хийла шалта тоьхна, урс тоьхна, иштта муьшка йина, летта хӀуманаш хилла ду. Хьалха заман чохь куйн мах 70 туьмал а лакхара хилла олуш ду. Цу хенахь аттах 80 а, 20 туьма а лохана ю и. Кхаастера мах белла эцна меттигаш бу олуш ду. Иза куй бечу холхазе хьаьжжина хиллачух тера ду-кх. Ӏалхан-Юьртара 88 шо долуш волу Вараев Сайд-Ахьмада дуьйцу, шаьш кегий долчу заманчохь хье къовлаза лелар дуккха эхь ларош дара аьлла. Куй дӀабаьлча дуьйна, къонаш бакъо дӀайолу олуш дара тохара дуьйна. Куй лелочара сий а деш дуьйна, Ӏараш а беш куй лелош хилла. Суна дагадогӀу тхан воккхачу вешина хӀара куй эца гӀерташ, тхан дас дуьйна гомаш йоьхкина ийцира цунна куй. Цуьнан и куй дуьйна лелош волу стаг дӀаваьлча дуй, куй а, цуьнан иштта юьсуш йолу чо а дуьйна, доьхка а, и хӀуманаш тӀаьхьало тӀаьхьакхуьуш болчарна, олий, тӀекхуьуш волчу доьзалхо велахь, цуьнан доьзалхочунна а, ваша велахь, вешина а дуьйна дӀакховдош юьтуш яра, кхин йолу хӀума дуьйна дӀаяккхора. Коьртахь куй хила безара. Оьзда мух белахь дуьйна, лергаш йолу куй белахь, холхаз белахь, вуьшта белахь куй. Куй хилча дуьйна товш бу боьрша стаге хьала а, ваха а. Вайн къоман дозалла исбаьхьалла а хилла ву Эсамбаев Махьмуд. Цунах а, цо лелочу холхазан куйнах лаьцна яьхна дукха кинош ю. Цо цу куйна динчу сийна лар а тахана а нахалахь масаллина олий вовшашлахь далош ду. Махьмуд шен къоман гӀиллакх а, ламасташ а лаккхарчу тӀегӀанехь гой лиъначарах вара. Эсамбаев Махьмуда ма аьлла, Америкехь, Англехь хилла цхьанхьа волчу хенахь, мохо цхьана миллиардеран хазбелла цуьнан куй. Иза шена бухкур барехь куй, ша миллион доллар лур дара хьуна аьлча, хӀара велавелча, ша кхоъ ло хьуна аьлла. Эсамбаев велавелча, шегам 10 даллур ду хьуна, но цуьнан оццул мах бац аьлла цо. Эсамбаев Махьмуда аьлла, хьуна тхан Ӏедал дойуш делахьара, тхан гӀиллакхех хьо кхеташ велахьара, хьо нохчех велахьара, ас лерг юххе тӀара тухур дара хьуна. Ахьа суна бинарг ца ларам бу, оскорбление олу цунах, бинарг ца ларам бу. Тхан хӀокху куйне кхочуш хӀума дан а дац коьртахь, къонахчун сий ду кхуьнца аьлла. Коьртара хьа а баьккхина, хӀара куйна дӀабаьккхича, хьан сий дӀаэцар ду, сий дӀадаккхар ду, кхуьнан мах бан а бац. Нагахь санна ахь лелор белахь, цуьнгахь безам болуш велахь, ахь цуьнан сий дийр делахь, ша коьртахь боцуш, шен дӀо чохь хӀокхуьнца хуьйцуш туьллуш кхин куй бу, механа оьцучу хенахь, кхул беза бу и, и куй лур бу хьуна ша. СогӀатана цо и куй белла, юха цхьана приёме бахана, иштта цхьа министр волчу. А церан Ӏедал ма дай, коьртара куй дӀа а боккхий, охьатаьӀаш Ӏедал хилла. Мохо уьш дӀакхаьчча, коьртара куй баккха цо куьг тӀедаьхьча, Эсамбаев дӀахьаьжча, цуьнга иштта аьлла, хьала а велла, дӀахӀоьттина. Юха важа министр ца кхеттачух тера ду-кх цо лелочу, хӀун ду аьлла Махьмуда и кхетийча, юха Махьмудца гергарло тасаделла, цуьнан лерам мелхо хьалабаьлла. Холхазашна сило дан меттиг вайн цӀахь яц, цу гӀуллакхна леррина фабрика ю Бухарехь. Царна цигахь дан бахдо, басар до, тайп-тайпана цӀокарчий шайн оьшучу бараме а ялайой кечйо. Денисултанов Шамхан ша хаал хилчахьана дуьйна цу балхана юккъе воьлла ву. Кхуьнан да хилла цхьана заманчохь говрийн нуьйраш тоеш, кечъеш, иштта оьшуш долчун цхьацца белхашна говза. Кхуьнан нана а хилла хӀуманаш туьйкуш. Иштта ден вежарий а, кхуьнан шен вежарий а хилла куйнаш дарна тӀехь говза. 1950-гӀа шераш куйнаш дарна тӀехь мелла а сацаделла дара олий дуьйцу кхо. Цунна бехке дерг мода хийцалар. Амма 2000 шераш вайн герга гӀоьртчхьана куйнан сий юха а лакхадалар зеделла ду. Вайна юккъехь лелаш холхазан куй хьалхе дуьйна хьабеана бу. Хьалха долчу шернашкахь бухарский холхаз аьлла, хӀара коричневый куй бу вайна юккъехь лелларг хьалха. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь хӀара сира куй алар баккхийчара хӀогӀенах. ХӀара каракалпакский церан холхаз ду хӀара. ХӀара сирник. ХӀара холхаш ду вайн хӀинца тӀаьхьара юккъехь гуттар баккхийчаьргахь лелаш дерш. ТӀаккха холхаш разный ду, хӀокху тайпанаш бухарский ду, бухарский коричневый хуьлу, коричневый хуьлу, Ӏаьржий хуьлу, дукхах дерш. Иштта хуьлу. Ткъа вуьштий кхин холхаш афганка олуш хуьлу, афганский олуш ду хӀорш, хӀорш ду, хӀорш крашенный дерг хуьлу, крашенный доцург иштта хуьлу. Холхаш уьш разный ду. Ну, вайна чохь лелаш дерг тахана хӀара каракалпакский, хӀара холхаз ду вайна лелаш дерг. Юьхьанца куй бан дӀаволавале хӀун гӀирс оьшу? Стен тӀера дӀаволавала веза аьлла, духе елира со. Терго яра-кх аша цу говзаллин ша тайпаналли. Юккъехь хӀинца хӀокху чохь метр яц, юккъехула метр юьллу, хьалхара юкъ къастайо. ТӀаккха хӀара сиза хьокхий хӀогӀунна иштта бустамаш тӀедохку. Иштта бустамашца. Хьалха шен бустамаш тӀедохкий, Куй деталаш хьалха хьайогӀу. Иштта. ТӀаккха. ХӀинца примерно иштта хӀинца хӀокхахь иштта тегметтиг хуьлу. И тегметтиг иштта новкъа юй те аьлла хуьлу, и новкъа яц. И новкъа хӀунда яц хьуна аьлча, хӀинца иштта долу холхаза тодеш, хӀинца тодеш, хийро йолу меттиг, иштта цхьа чу гена баьлла меттиг, хийро йолу меттиг, и хӀумма хилла доцчунех дӀа а хадой, и тӀе тӀа а озадой, дӀатоьгу. ХӀунда и хӀума хилча тӀаккха хадор дацара цӀена холхаза. Иштта и хада а дой, иштта дӀатоьгу иза. ХӀинца хӀара холхазах, ша хӀара холхазах лекха куйна диш хилча, дуьйцу вай хьалха сурма куйнах. ХӀара ворхӀ йолу меттиг, хӀара ши меттиг цхьатерра чо болуш, цхьатерра бос болуш хила езаш хуьлу. ТӀаккха и куй, оцу куйна и ца хуучунна ца хаьа, оцу куйна бинчу хенахь хӀара чо иштта бакъ агӀор хьабирзина хуьлу. Хьаьжин цӀена тӀавап дечу хенахь иштта го тосу, хӀокхун чо иштта схьабирзина хила безаш бу. Куьг хьокхуш иштта схьа а хьокху хӀокхунна, куьг хьокхуш иштта хӀинца куьг баккхийчара иштта куьг тухучу хенахь иштта тухуш хуьлу. Юкъарлахь зеделларг ду тӀаьхьарчу хенахь лоха куйнаш леладар. Иза вайн Ӏадатера дац олу Ӏилманчаш. Уьш гӀалгӀазкхийн а, хӀирийн а, гӀайбартойн а, цхьацца долчу суьйлийн тайпанийн а куьцехь ду. Нохчийн куй лаххара а 20 я 22 сантиметр лекха хуьлуш хилла олу. Ӏадатехь лелларг хаа лууш волчунна вай куй лекха хилла бу. Хиларал совнаха лергаш тӀехаош лелийна хилла бу. Вайна чохь хӀара куйнаш хьалха кхин лекха хилла, хӀинца жима лахдина. ХӀинца кхин лахдан долийна ду, цхьаболчара кхин лахдо, хӀокхерал лахдо. И оцу суьйлийн махкара, Дагестанера иштта схьадаьхкина ду, цара лоха лелош дара, вай махкахь лекха лелийна ду. Холхаза куй тӀетиллар цуьнан барам, хӀинца тӀаьхьарчара, ца хуучара, кегийчара лергаш чу а духкий туьллу иза. Хьалха лергаш чу а дуьхкина куй тиллар эхь лер дара. ХӀунда куй ахь тӀетиллинчу хенахь, лергаш чу дуьхкина хилча, кхин генара хан яц, 85-й год, 90-й год кхаччалц йолчу ханна лергаш чу дуьхкина куй тӀетиллина хилча, оцо шен оцу верасо воккхачо, кӀант, хьайн куй хьан лортӀахь тилла, хьайн нис тилла олий, туьллуьйтуш бара. ТӀаккха хӀинца оцу хенахь, 90-й годехь дуьйна вай цхьа спортивный куйнаш олу вай, и цхьа паста куйнаш олу, уьш тӀе лергаш чу а дуьхкина тохкуш хиларна, дерриге а эстӀийра, хӀинца и куйний лергаш чу духка эстӀийра хьадоладелла ду и. Карарчу хенахь куйн дукхалло бӀаьргаш иддо вуьту. Лаахь лекха а, лоха а, месала а, лаба йолуш, йоцуш, вай къоман ха тӀехь дерш доцуш дукха ду уьш. Норкан а, цигейкан а, пхьагалан цӀоканах а, андатрах а цхьаьна. Церан башхаллех доллург дика девзаш ву уьш туьйхуш, духкуш волу Магмадов Дауд. Шо Сабачок олуш меттехь цхьа базар яра. ТӀаккха и кролик куйнаш дара цу хенахь лелош, это 72-м, 71-м году. Цул тӀаьхьа царна дуьхьал тӀаьхьох сурок, андатр олуш цхьа куйнаш дойлира. Но и норковый куй диш цу хенахь редко лелалора, но доккха роскошь яра иза. Цу хенахь норковый куй болуш волу саг, цунах 500 рублей, 600 рублей, 700 рублей даккхар дукха ахча дара иза цу хенахь. ТӀаккха иштта примерно в 71-м, 72-м году дуьйна дахьа юкъе даьлла ду уьш, но цхьа масштабно лело, иштта после 80-х годов буьйлабелла и куйнаш дуй, хӀунда аьлча нахе таронаш яцара и куй эца. Ас 50 туьма а делла куй ийцира, ЦУМ чуьра бохуш, дуккха меттигаш нисъелла, 75 туьма алара цу хенахь. Иштта примерно, иштта цу хенахь, цу шерашка дуьйна дахьа ду аьлла хета-кх суна и куйнаш, но норковый куйнаш дуй. И кожа тӀе тоьхна куй олий вай, окхунах яра. Я куйнаш леладан буьйлабелла хӀинца дукхах болу молодёжь. Яра хӀунда йохна аьлчи, яра кисана билла, хьаршо, Ӏакхосса, хьалакхосса атта бу яра цхьа. ТӀаккха бакъдерг ала деза, цхьа йош санна иштта товш куйнаш ца хета суна йош, сайн хьекъалехь боху ас, но лело атта ду йош. Йош хӀунда охана чӀогӀа тӀетаьӀна нах. Йош дукхох эца. Йош. Да, ян тӀехула кожа а йолуш, я тӀехула норка а йолуш, иштта йолуш куй буй. Ахана йош дукхох эцера, цӀа делахь жима йораху а ду йош. Доступно олий вай. Холхазан куй куц хилла ца Ӏа халкъалахь. Шадерриг шена маьӀна а, къайле а хьулйина ду. И къайле евзачарех ву Исаев Идрис. Хаарчу лара мегар ду и. Холхазан куйна чу дукха догӀу элий цо. И стаг ларар, цуьнан къонахалла а, стогалла а. И куй шена тӀетиллинчу дукха хӀума дӀахадо дезаш хилла шех. Жимачо а, воккхачо а и стаг лара а лоруш, схьадеана ду вайн Ӏадатехь. Таханлерчу дийнахь шен цхьа корталаш волчунна, давление йолчунна, хӀара хьан коьрта хьакхабалар дика ду. ХӀинца даже цхьа капризничать деш, карзахдаьлла бер дуй, ахьа хӀинца хӀара холхаз хьа а эцна, иштта дегӀа тӀе хьокхий, сразу дӀатоьхна бер. Иштта шен Дала кхоьллина ду иштта. ТӀаккха цунах самукъа а долу. ХӀинца дукха баккхий нах бу-кх, гуттар хаза холхаз дуй, и дезаш. Цунах уже самукъа долу, значит, цо цуьнан дог тодо, хетий? Иштта ду-кх хӀинца значение. Акхарна просто коьртах боьлла куй хилчарна долуш дац и. ХӀара хӀун ю хаа дезаш ма дайца. ХӀинца ахь иштта хаза тӀе хӀума а тухуш, хаза ларбеш, ахь лелабой, хӀара куй дукха лела, дукха беха. Ткъе масийтта шарахь, 24 шо кхаьчча шен куйна бухуш, цхьа воккха стаг ву-кх, со волчу вогӀуш. 24 шо ду бах цо. ХӀунда аьлча цо лелабо и, цо ларбо. Хаза иштта тӀе куьг тухуш, куьг хьокхуш. Хьай вай, ахь иштта тӀе куьг мел хьокху, хӀара холхаз иштта Дала кхоьллина ду. Хаза ло хӀара. Цхьа воккха стаг валийра, шимма шайн да вуй, иштта цхьа куй бахьара кхунна аьлла. Шимма хьа а лаьцна валийна ву шин кӀант. ТӀаккха ша дукха воккха а вара, Ӏад дитахьара ша бехара цо. ТӀаккха оцу баккхийчу наха сайн постоянно болх беш волуш, Ӏа тӀе а, ас хӀокхуьнан гӀуллакх айса нисдийр ду хьуна аьлла, цхьа чӀогӀа размер яьккхина, дукха чӀогӀа хаза холхазах куй бира ас цунна. Юха и хьаваллинчу хенахь, валлахӀи-биллахӀи, сайн чохь Ӏа ца вуьту-кх аша со а бохуш вара и, иштта куьг лаьцна. И куй коьрта а тиллина, оцу куьзган чу хьаьжча, раз ши бӀаьрг сел белара цуьнан. Вай Дела вара, и дӀавоьдучу хенахь, и дӀалаца а ца веза, дӀа ма вахара. Иштта ду церан гӀуллакх. Дагаван хиллачунна эсехь хир ду шен ден-ден а, ненан-ден а сурт. Маьхьсеш царна тӀехула йоьхна калош, коьрта тиллина холхазан куй, буьйнахь Ӏаса а. Ша башха куц ду и вайнехан воккхачу стеган. Цу хо тӀера ца духуш кху хене схьадаьхкина ду вай. КхидӀа а Дала мукъалахь нохчийн къанойн васт иштта хир ду аьлла тешна а ду. Ой, холхаз куй коьрта тиллина дон, воккха стаг гича дон, цхьа муха эр дон иза дон, цхьа ша тайпа бос хуьлура цу стагана тӀехь дон. Товш хуьлура иза, оьзда хуьлура иза дон, шен леларца, шен боларца, шен маттаца дон. Керчикахь тезет даьлча и баккхий нах дон, уьйтӀа богӀучу хенахь церан когара маьхьсеший, церан когара калушка хьаьжча, чу хьаьжча сурт гуш хуьлура церан калуш дон. Мелла мо дера дӀадолуш санна хета суна и когара калуй, маьхьсий дон, наггахь дон, когахь йолуш хуьлу дон, тӀаккха цу заманахь хилла баккхий нах буй, церан сурт юьхь-дуьхьал гӀутту суна дон, иштта баккхий нах хӀинца гича дон. Суна со дон, мичча меттехь дон, тезет делахь а, уьйтӀа воьдучу генара дон, стаг тӀевогӀуш велахь, цуьнан коьртара куйниг хьожий, собар до-кх ас дон, иза дон, стаг дон, хьалха волуьйту-кх ас дон. Цхьа ларам бу-кх сан, ас куйни ларам бу сан, тӀаккха ас стаги ларам бу сан дон. Лела жӀаьлин тоха гӀаж ца эшна олий кица даладо вай наха. Цу кепара лелаш долчу адамийн шайн-шайн хьежам бу, коьрта туьйсуш йолчу хӀуманна а, тӀейогӀучу бедарна а. Делахь а хьалха лелларш дендан гӀерташ дохкуш долчу вайна а, масален аьлла, теллина и гӀуллакх. Гена кхийда оьшуш дац, къоман мотт, духар, гӀиллакх дӀадаьллачул тӀаьхьа, вон алар бен бало бух боцуш, тӀетовжа ламаст доцуш, дӀабевлларш байначарех ду вай. КхидӀа а ца хиъначарна хаар а, хиъначарна карладалар а хуьлуш, пайдехь хан яхьар хир ю кхунах. Ала лаьа, къаьмнашлахь зеделларг, шен къоман дерг айдан гӀерташ верг даиманна а сийлахь, лераме а хилла. Лакхенца бохь хьекхалуш даккхий гӀуллакхаш цо шен дахарехь ца дахь а, велчий дан тоьшалла дуьсу, вуьззина къонах вара и, шен къоман долчух дог лаш олий. Дала вешан ламастий а, верасий а дойла вайх, бакъдолчунна тӀе а тевжаш.